Nyang keujeuet uroe nyoe soe na lam kawan nyoe bisnis bangkrut, ekonomi hana lancar, mantong na mak woe siat u rumoh mak ngon yah. Kalon raut wajah mak, kalon kulét jaroe mak nyang ka tho nyang ka krot, kulét jaroe krot nyan nyang gusok tuboh nyoe jameun, kulét krot nyan nyang suleueng bu tanyoe jameun, kulét krot nyan nyang rak èk tanyoe jameun, nyang tingkue tanyoe, nyang jaga bak nyamok, nyang jaga bak sakét, geugusok tuboh nyan, geujaga ngon gét tuboh nyan, nyan kulét nyang ka krot nyan tak pernah mengenal lelah, uroe teuk ujeuen rhah, angén badai pun geumita rezeki demi sang buah hati. Kalon wajah ayah nyang ka bungkôk, tuboh nyan hék that-that, harkat uroe malam demi tanyoe sukses uroe nyoe. Pakon tanyoe teusukses, lupa-lupa saja akan orang tua kita. Nyang keujeuet bék jeuet keu aneuk seupah seupeueng kureueng malau, hék teu ureueng chik jameun geumadeueng, jinoe tuha tan lé tapakoe. Nam phom, eh? Nyan taheuem phom, peue taheuem nam phom? Coba, boh yum ureueng chik. Na deungoe mi? Na deungoe? Bék bangka rayeuk bacut. Ka glah langkah leubeh-leubeh uroe raya puasa tawoe, tawoe mak uroe raya haji. Nyoe lôn peuingat lakée meu'ah mi, bék beungéh keu lôn mi. Mi, cuka. Neuusahakan bék meuseubab ngon droeneuh durhaka lakoe nyoe keu mak ngon keu yah. Lôn ulang, bék meuseubab ngon droeneuh lakoe nyoe durhaka keu mak ngon keu yah. Bék neutham, neuyue. Ayah, singoh mak meugang, ayah. Na ayah kirém péng keu mak di gampông ka hana lé, geubloe meu-udeueng-udeueng setengah kilo, geubloe eungkôt sie meuteungoh kilo. Neupeuingat lakoe, andai lakoe na péng droe, alhamdulillah. Meuseu teukeudi geuseuôt baki, lé lôn hana péng. Nyang na 500 tanyoe pat, tabloe eungkôt sie droe singoh kheun. Ayah, péng 500 bak ayah, ayah jok keu mak aju. Nyoe pat bak lôn na laén sama-sama tapajoh-pajoh. Hék that mak jameun keudroe. Nyan peurumoh meuakhlak. Neukheun bak lakoe sigoe-goe, "Ayah, neuduek lé keunoe." Geuduek teuk. Ada pun lé duek. Inoe jok lakoe, teuh beungoh ka geusok bajée coklat jak dinas. "Ayah, ka 2 thon tanyoe inoe panten, ayah hana tawoe-woe u banda, saweue mak droeneuh, ayah. Hai kon hana tawoe, mangkang ka eu keudroe geupreh bak uroe sagai, ka tamong kantô lé peugah, ayah. Han rumpok ayah jeuet keu jabatan sekcam di kecamatan, ayah. Han jeuet ayah keu guru uroe nyoe. Han jeuet ayah keu kepala ini itu hari ini. Han jeuet ayah keu tentara, han jeuet ayah keu polisi tanpa perjuangan mereka. 6 thon ayah SD geujok lé mak lé yah nyan. SMP 3 thon, SMA 3 thon, 12 thon. Jak kuliah 4 thon, 16 thon. Neurumpok sok bajée coklat nyoe. Perjuangan mak ngon yah nyan. Tiep beungoh geujok péng keu droeneuh jak sikula 6 thon SD, 3 thon SMP, 3 thon SMA. Kuliah péng semester nyan mandum ayah perjuangan mak ngon abu di gampông. Han berhasil droeneuh lagée nyoe ayah tanpa perjuangan mak ngon abu di gampông ayah. Bék neulupakan mak ngon abu neuh. Nyan gaji neucok sibuleuen 3 juta, adak meudeh 200 ribée, 300 ribée neujok keu mak ngon keu ayah neuh. Kira-kira di gampông nyoe na peurumoh model nyan? Nyang na nyang gohlom meukawen pih pat na seuôt. Bék lagée nyan, bokat, lôn tanyong bak droe, Umi. Meurumpok lakon siteungku, bék lagée lôn suraya ka tumbul meunoe kan. Lagée-lagée Teungku Masyhur. Ha, mesti lagée-lagée suraya laén kan. Dan lagée-lagée Teungku meurumpok pimpinan dayah, ka jeuet keu walid, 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 ka walid. Nanti ka walid nak Dewi boleh. Gara-gara pilong paléh nyan, malée ada kudu laén tu bukan. Bukan. Ha, meurumpok lakoe di polisi, meurumpok lakoe tentara, ka jeuet keu kepala dinas, ka jeuet keu nyoe keu jih. Kira-kira tanyoe peurumoh seunang peue han? Neuseuôt. Ha, boh ka, lôn tanyong balek. Ék jeuet lakoe droeneuh keu waled nyan, keu abi nyan, keu abiya nyan, keu bapak nyan, keu guru nyan, tanpa perjuangan mak ureueng nyan, ék jeuet? Han jeuet, sama dengan yang menghantarkan mereka sukses berkat orang tua mereka. Uroe nyoe watée ka sukses, siapa manusia yang mendampingi orang sukses itu? Tanyoe bangga tanyoe jeuet keu peurumoh polsek, sôk bajée pink. Bangga tanyoe jeuet keu peurumoh abi, abati, ka jeuet keu ummi. Ya, beuet 3 buleuen ka jeuet keu ummi. Ummi kalsium. Pakon ka rumpok lagée nyan? Karena berkat lakoe. Pakon lakoe lagée nyan? Perjuangan mak ngon a. Nyoe nyang lôn nak peugah, maka hargailah mertuamu. Nan deungoe peue hana? Nyang keujeuet, bi lakoe kesempatan untuk taat kepada orang tu. Nan deungoe peue hana? Nan deungoe peue hana? Tanyoe lakoe pih bék sikreueh. Atau tolong kah? Yeh maklum, han jeuet meunan, teupeh até awaknyan. Boh siyuem awak nyan, meunyo peureulèe tamita raseuki meurumpok péng 200 siuroe, tacok tanyoe 50, tajok peurumoh 30, yue keubah bak jih nyoe keubah ikah 120. Peugöt awak nyan ka ATM droen, seunang that awak nyan. Kok brat seunang, walaupun jih hana mita péng, hana jipakai imat péng droen seunang awak nyan. Walaupun hana wajéb jak keubah péng peurumoh kupuih, jok hak neu lah basa. Hak kelola. Geupeutreun i langét u bumoe, tapi meunyo gurèe dari bumoe geupeuék u langét, maknanya geuangkat derajat, geupeuhayeue lé gurèe, geudidik lé gurèe. Mak ngon yah peugöt tong kosong nyang pasoe asoe lam tong gurèe. Mak ngon yah peuturi apui donya, gurèe peuturi apui akhi. Nyang keujeuet lakèe meu'ah, kenapa di akhir-akhir zaman ini banyak orang yang pandai, tapi sedikit mereka berkah dalam ilmunya, adab sudah mulai kurang. Tanyoe tabangga-banggakan droe, ta Aceh hebat, tapeugah Jawa, tapeugah Medan, nak mau tahu. Padahal mereka khadam guru lebih hebat orang sana daripada kita di sini di Aceh. Ilôn pernah meuturi ngon sidroe aneuk murid, beda keu murid sang hayeu that tanyoe. Na pernah geubeuet-beuet ngon lôn, dudoe na beulanja, na biaya, jak beuet u Cirebon. Dua thôn di Cirebon bak cabeueng dayah Buya Yahya. Dua thôn di Cirebon geuwoe. Lôn tanyong pakon neuwoe. Hai lôn beuet lé idéh gurèe peujeuet. Meunyoe keu kitab gurèe, hayeu tanyoe di Aceh peuet boh watèe, peuet goe beuet kitab laén-laén gurèe. Cuman nyan leubeh tanyoe, leubeh idéh putra geupeugah teuk idéh dua. Perbanyakkan selawat dan perbanyakkan khadam kepada gurèe. Lôn tanyong ilôn, dub na khadam keu gurèe idéh, ukuran hana kheun bèk ilèe. Mah cakap maksud tanyoe. Payah Deumam peuet na teungku jak beuet su Pantai Labu. Geuhôi deh, teungku payah Deumam, na lôn gurèe. Jak tajak u Blang Siat i Seuôt. Göt gurèe bèk ilèe boh lôn gantoe bajèe. Idéh i Jawa hana kheun bèk ilèe nyan. Dub nan taat keu gurèe. Ngon bajèe lagak nyan siap terjun lapangan. Kecuali keu lé gurèe gantoe bajèe lé, nyan dub nan taat. Idéh moto gurèe, inoe ibeudôh ulèe siyoe, dihormati gurèe. Nyang keujeuet, man aradal berkat, fa alaihil khidmat. Nyang pengen berkat, peurayeuk khadam. Khadam gurèe, khadam ileumèe. Kiban khadam ileumèe, ka tabeuet, ka na ileumèe sajan, beuna takhadam ileumèe nyan, beutapeumuadhabah udép tanyoe ngon ileumèe nyang ka na. Muphom nyan? Muphom? Muphom? Nyoe teuwoe dayah trok gampông lagèe ureueng hana jak beuet, peue inong peue agam sama. Ya agam ngon bajèe oblong, kupiah sawak meunoe, ôk tiek keunoe. Duek bak keudè kupi, kupiah gom icong meja, cok HP buta, di awak hana jak beuet pih buta HP, ureueng jak beuet pih buta HP. Ingieng lé gob, awak beuet, gadôh muru'ah beuet, hilang barokah, hana khadam ileumèe. Ya inong-inong meunan cit watèe teubiet dayah meucadar, bajèe lhèe-lhèe lapéh, pakèk legging, trok u rumoh, cadar sawak pintoe. Inong luweue-luweue raya pha lom nyoe ka jadi lom nyoe. Nyoe lôn survei gurèe masyhur. Dalam dua ramé dia awak jak beuet, tapi pakon ya Allah, dia awak beuet laén that gaya ko. Lagèe kau jak beuet tarawèh hantom mijak u meulasah meuseujid, kecuali teuh na jadual. Lôn survei, lôn teumong jawaban. Karena mandum bermula pondasi, innamal a'malu binni, bandum pondasi dengan niet. Rupanya uroe nyoe hampir 75% ureueng syik salah niet geujak jok beuet aneuk. Nyang pertama geujak jok beuet aneuk, peue geupeugah, hai kupike meuwèt-wèt gampông kujak jok teuk beuet. Berarti ilat geujak jok beuet bèk meuwèt-wèt. Nyang keudua, pakon jak jok bak dayah nyan geupeugah inan na sikula. Berarti meunyo hana sikula inan, han geujak jok aneuk nyan. Ilat keu sikula, ilat kana donya. Karena hana paih niet, maka aneuk hana memberi perubahan lam jak beuet. Nyang keujeuet, teuwoe aneuk u rumoh neudoktrin keudroe, neuk, kah ureueng beuet neuk. Adak meudeh bèk lé lôn pugoe kah suboh, beukah pugoe lôn. Bèk lé lôn tanyong kah lôn seumayang, beukah tanyong lôn, na neuseumayang kah mak. Nyoe dubnoe keupedulian tanyoe, asai ka u dayah ho minan. Nan deungoe? Nan deungoe? Ha. Meunyoe meunan, siapa manusia paling hebat? Gurèe. Lôn peugah cerita saboh. Lôn watèe lôn beuet duha jameun di Bireuen bak aneuk Abu Kasim TB, itulah Abu Kasim TB na aneuk Abu Zulfikri. Ya, Zulfikri, pun neukheun lé Abu, ék beuet duha teuingat that lôn. Na saboh cerita nyoe beujeuet peungalaman keu awak gata kheun, gét. Sidroe gurèe geuajarkan murid meurasa tanyoe, miet tanyoe di Aceh sampai glah tujoh. Geuintat ôk glah tujoh geupeubeuet mata mimah carông luwa dalam, bét mantek alfiyah, qadiyah demi qadiyah, abéh ya pai mandum. Sehingga watèe seumeubeuet murit nyang ka carông nyan, murit jih galak that. Bak saboh uroe, murit nyang ka hayeue nyoe ka lewat glah tujoh nyoe iwoe gampông mak sakét. Lam peutimang-peutimang mak, wali keulas gobnyan jameun geulewat rot gampông gobnyan. Roh geupiôh bak keudè gampông nyan, bahasanya jép kupi dua neuk piôh hék. Geutanyong bak po keudè kupi, "Peue nan gampông nyoe?" "Gampông Pulen, Teungku." "Ya Allah, na murit lôn inoe. Soe nan geuh?" "Teungku Pulen." Iseuôt lé po keudè, "Oh, ma beutôi nyoe na gobnyan inoe, mak geuh brat that sakét." Geukheun lé gurèe, "Man jak kalon siat lhèe neupeugah lôn gurèe gobnyan." Beudôh po keudè kupi jak bak rumoh teungku nyan. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Teungku, gurèe na pat di keudè?" "Peue seuôt?" "Hanjeuet lôn jak, mak lôn stroke, hanjeuet lôn keubah, takot rhot cong peuratah." Memang beutôi, hana salah. Sehingga geupulang haba keu gurèe, gurèe geuteurimong apa adanya, pudeh honda beurangkat. Berlalu waktu, mak teungku nyoe meuninggai, teungku nyoe balek lom u dayah seumeubeuet lagèe biasa. Nyang beurokon pertanyaan demi pertanyaan malah menjawab dengan qadhiyah-qadhiyah tertentu. Bak uroe nyan itanyong lé murit, sampai pih lakèe idin jak umeuen hana ék lé ujong bulèe, gadôh total. Cek punya cek punya cek, karena bunoe hana geudahulukan keuheundak guru bak geupeutimang mak inan banding dengan orang tu. Geutanyoe lucu uroe nyoe, meunyoe aneuk tajak jok u dayah geupoh teungku, beungèh keu teungku. Hai kon geupoh maté. Tapeuék peukara, peuék laporan bak Kapolsek, bri drop gurèe, lôn han ék kèe, han ék kèe, kèe. Watèe aneuk tajak jok bak teuntra, bak sikula teuntra, sikula kepolisian, ngop-ngop ipoh. Meulungkop-lungkop iseupôt. Watèe latihan ipeugah bak mak-mak, lôn kôb brat ipoh, geuseuôt lé yah, "Nak, kita harus semangat." Watèe geupoh dayah, soe po kah? Na geubi bu leumai. Ya. Tapi nyan hana inoe. Inoe sitapu watan. Dih longoi didih. Na deungoe umi? Nyang keujeuet mak, na pengen aneuk beumalem mak, na pengen aneuk beubeureukat mak. Droeneuh beureuh ureueng peutimang ureueng além, na deungoe? Beucinta keu ureueng além, na deungoe? Na deungoe? Maka sangat penting jak jok aneuk bak didikan agama. Pajan penting? Setelah kita merasakan kematian. Pakon? Tapuwoe keudeh seudeukah jariah, ileumèe manfaat dan doa anak yang, termasuk doa anak saleh. Itulah aneuk lam didikan agama. Walaupun teujelaskan termasuk lam Jawakit Jawahir, teugeuploh aneuk saleh inan kon meucéh aneuk jak beuet, aneuk yang beriman kepada Allah, doa aneuk ngon ureueng syik hana teuhijab. Tapi lam kitab laén neujelaskan lé Saidina Ali, penyebab han item saleh nakeuh biarkan diri bodoh tanpa ilmu agama. Han item saleh meunyoe hana lam didikan agama. Meunyoe meunan mak, na peunteng jak jok aneuk bak dayah mak? Na peunteng jak jok aneuk bak dayah umi? Meunyoe meunan mak, jak jok aneuk bak dayah, nyang agam beujeuet keu teungku agam, nyang inong beujeuet keu teungku imum. Oh, jeuet teungku imum. Beujeuet keu teungku inong, han jeuet keu teungku inong, jeuet keu inong teung. Hai, na hawa meulintèe teungku? Meunyoe hawa cok sinyak cawék pupo payah basi. Tambang kawé mang thon. Arab iwoe kiban kakak, alhamdulillah mak ka beuet mahali, kenyang nyoe. Na soe galak keuh, mak kon-kon malèe gok-gok. Gita lom glah tujoh ibeuet wak iwoe kiban neuk, alhamdulillah mak. Na teungku lôn mak gurèe tuha ureueng alui putéh. Nyang pakai mak, oh. Bacut-bacut kai woe meulintèe u rumoh, seunang neupuhan. Seunang neupuhan, leubeh-leubeh kadang lakoe-lakoe neuka almarhum ikheun lé meulintèe mak, untuk meureuet jamaah mak beuh teuharu neupuhan. 25 thon udép ngon lakoe jameun hana jamaah meusigoe. Trok aneuk gob geubakat jamaah. Allahu Akbar. Peurumoh likot umi, Allahu Akbar. Mak tuai samping, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yatin, yatin, ya Allah. Ku lagak su aneuk gob. 25 thon ku-udép rumoh tangga nyoe hana pernah lagèe nyoe meusigoe, ya Allah. Teuh kuingat keu lakoe ku hana pat pakai, ya Allah. Allah ka tuha, dah mantong muda meulintèe, ya kucok kuroh ku, ya Allah. Pajan meuseudeukah miyueb. Lheueh seumayang meulintèe baca doa. Teuharu teuma ka jeuet mak neujok aneuk bak deh na deungoe umi. Meunyoe pengen gata, ho gata ya inong-inong bèk putôh asa. Lôn teupeue, mandum tanyoe pengen nyang terba. Kadang-kadang meurasa hana pede, mungken, ya Allah, lôn geujok teungku, lôn hi bandét. Tambah bandét nyan ka jeuet kureueng göt lom. Yang penting berhijrah menjadi orang, bèk putôh asa untuk memperbaiki diri menjadi orang baik. Kenapa? Bukankah tempo dulu ada seorang yang ingin membunuh Rasulullah, yang ingin keuneuk poh Nabi, keuneuk peuhanco agama Nabi, tapi ujong-ujong beliau tidur di samping kubur Nabi. Siapa? Sayyidina Umar bin Khattab. Akhirnya dia masuk Islam. Maka hana mustahil uroe nyoe. Yang penting beuna niet. Mari ciptakan perubahan. Kita menjadi orang baik. Orang baik bukan orang yang tak pernah punya dosa, tapi yang taubat daripada sebuah dosa. Orang baik punya masa lalu yang jahat, kita orang jahat punya masa depan yang baik agar kita baik di akhir kehidupan. Coba belajar. Hati-hati, mak. Bèk neumeubiet lé ngon donya nyoe, mak. Donya di ambang pintoe kiamat. Cuplikan-cuplikan Dajjal mulai muncul. Dengan alasan ibi gift rela buka jilbab, ibi singa buka bajèe, sampai meu'ah cakap silak-silak rok, barô gift ibi. Paki keuh kalau muncul Dajjal yang sebenarnya. Cuma iramah-ramah anoe jeuet keu muh, akhirnya tapeugah Dajjal Tuhan. Bak kayèe maté di pudeb, tateujeuet peugah Dajjal Tuhan. Uroe nyoe barô cuplikan Dajjal. Tanyoe taseumah jih, tahoreumat jih, walaupun dia ahli maksiat, dia berbuat dosa, karena banyak giftnya, banyak uangnya, kita memperhambakan diri di hadapan mereka. Padahal itu baru cuplikan Dajjal. Bagaimana kalau seandainya Dajjal asli muncul? Wallahu a'lam bissawab. Nan deungoe buah na. Para jamaah yang dimuliakan Allah. Ureueng syik lôn, woe bak até haba lom. Putra bunoe. Ya, lôn peugah bunoe putra, peuet boh nikmat neupeugah lé Imam Ghazali hana meuyum, pajan meuyum, watèe trok laén. Meuyum udép watèe ka ma. Yang kedua, wala qadra sihah illa ahlus sakami. Pajan meuyum sehat, watèe ka sakét. Ka hana gèt deuh lé mata, ka hawa baca Quran. Ka hana gèt deuh lé geupinyueng, ka hawa jak beuet, kheun lom, "Ya Allah, adak mantong trang pinyueng lagèe beurokon hawa lôn jak beuet. Jinoe ka malèe lôn jak geulinyueng hana paih lé, takot geupeugah A lôn deungoe B, geupeugah reumbang meudeungoe reumbong, geukheun bambang meudeungoe bambong." Pajan meuyum geupinyueng klo. Meuyum peungeuh watèe ka klo. Beurajeh, yoh mantong trang tapeuklo-klo droe teuh. Na ureueng peuklo droe peue hana? Pengumuman, malam nyoe na pengajian walek ka trok. Na deuh geudeungoe pengumuman nyan? Deuh, na geujak? Klo. Nyang aneh kan nyan, lhèe pat lôn rumpok lhèe langèt keu lhèe, lhèe meunan lewat Australia dua lôn. Nyang gobnyan meunyoe bak pengumuman jak beuet hana gèt deuh deungoe. Bak pengumuman cok bantuan beuklo peungeuh bak nyan. Walaupun sumit ngom-ngom. Pengumuman. Tinggai nyang ya, bantuan. Nyang sampai rumoh geujak, hai, pi beurah meunasah. Ho mabuah sang ureueng meuninggai kon. Meunyoe meuninggai rajiun ujong, nyoe wan ujong. Gèt deungoe. Ya, tapi meunyoe bak beuet hana gèt deungoe. Pajan meuyum geupinyueng nyan trang watèe ka klo. Kemudian nyang keulhèe, wala qadra syabab illa ahlul harami. Hak ék taboh yum masa muda, pajan meuyum muda, watèe ka ék beudôh lé, watèe ka tuha singoh, ka teubayang donya dan akhirat, ya Allah, adak meujameun Jumat lôn mita raseuki, lôn bloe lampôh simeter-simeter, lôn pula aneuk-aneuk u, ya Allah, hana lagèe nyoe meurôh-rôh lôn, jeuet lôn peutik hasil teuh tuha lôn, ya Allah. Nyan rot donya, rot akhirat, ya Allah, adak yoh muda jameun, na lôn jak u Paya Pasi meulimong thon, na lôn jak u Panton meulhèe dua thon. Ya Allah, han bangai lagèe nyoe lôn bah agama, pajan iduek peunyesalan. Oh watèe ka tu, nyang keujeuet ho ka droeneuh para pemuda, harapan lôn malam nyoe. Alhamdulillah, lôn sangat bangga dan insya Allah akan lôn peugah-peugah pada Mampet dan Rambong Lhôk nyoe lôn peugah-peugah bak gob. Dubna kompak aneuk muda inan sampai ék isi kurban lewat majlis, sampai ék peugah dakwah dari simalam dua hai hingga keuneuk peugah keu lhèe malam. Tapi harapan lôn adak jeuet limong boh watèe jamaah, leubeh-leubeh tanyoe hana buet, syukuri sehat, hadir salat jamaah. Syukuri geupinyueng trang deungoe azan jak u masjid. Syukuri mata beungoh jak u masjid peudong jamaah. Nyang keujeuet, cinta Rasul buktikan juga dengan salat berjamaah. Karena Nabi tak pernah meninggalkan salat berjamaah. Lôn peugah padum-padum boh dalil tentang pentingnya salat berjamaah. Yang pertama, Nabi keuneuk wafeuet hari Isnin 12 Rabiul Awal. Lheueh azan lé Bilal bin Rabah, Nabi hana geujak-jak lom meuseujid. Geutanyong lé Abu Bakar, "Bilal, kenapa Rasulullah belum hadir ke masjid?" Akhirnya Bilal neuplueng neujak bak rumoh Nabi. Watée teubuka pintoe rumoh Nabi, Nabi teubaring sakét, leumoh Nabi. Peue neukheun bak Bilal, "Bilal, tulông riwang u meuseujid, sampaikan amanah lôn bak Abu Bakar, yue dong imum suboh nyoe bak Abu Bakar. Lôn han ék lôn beudôh lé, lôn leumoh that-that ka badan lôn." Neuplueng Bilal bagah-bagah neujak peugah bak Abu Bakar. Óh geuteupeue lé Abu Bakar bahwa Nabi sakét, Abu Bakar bak geudong rubah dan pingsan. Ricuh lam masjid, hana meusoe dong imum. Nabi lam sakét neubeudôh, neumat lé Ali dan Fadal. Dua droe sahabat Nabi neupangke Rasul, neuba u masjid jadi imam suboh. Bukankah itu menjadi dalil? Nabi sakét leumoh keuneuk wafeuet Nabi, mantong neuplueng masjid jak peuseulamat jamaah suboh. Toh lom, ada satu hadis, hadis Hamim, keinginan Nabi tapi tak terwujudkan. Peue neukheun Nabi, andai kata lôn treun lam peulosok-peulosok lorong gampông, lôn teumeung na ureuëng agam hana geujak jamaah, adak jeuet rumoh nyan lôn tot, kheun Nabi. Hana geutot, adak jeuet, Hamim keinginan, tapi hana terwujudkan. Toh lom dalil, ada matan hadis, "La tasihhus salah illa bil jamaah." Han sah seumayang meunyoe kon ngon jamaah. Meunyoe taeu lafai lahé hadis, meuramah teumandum. Rupanya kalimat tasihhu neupeutanggong kepada takmilu, han sempurna salat meunyoe kon ngon jamaah kita para laki-laki. Nyoe teungku syik lôn nyang berbahagia, keujeuet ho ka dum lôn. Syukuri nikmat sehat, mantong sehat, droeneuh na i rumoh. Droeneuh badan neugleh, bajée hana kuto, neudeungoe azan, grak tuboh, hadir u masjid untuk salat berjamaah. Insya Allah, meunyoe teudong jamaah suboh lagée teudong jamaah Jumat, kafé, wallah, mereka akan takut kepada kita umat Islam. Pakon kekuatan kita ada saat salat berjamaah. Na deuh deungoe mi? Hai, na deuh deungoe. Alhamdulillah. Ya, keujeuet ureuëng syik lôn nyang berbahagia. Nyang keupeuet terakhir, wala qadral ghina illa ahlul faqir. Pajan meuyum kaya, óh watée ka hana sapeue na lé barô, ya Allah. Adak meunan péng lagée beureukat nyan keureubeuen lôn bloe sidroe lôn, ya Allah. Watée ka hana lé, yoh watée na tapeukak roh jameun geutôt bék roh lôn. Keujeuet uroe nyoe watée harta na geubilang, mari berinfak, mari bersedekah, bantu masjid, bantu dayah, bantu tempat-tempat agama, bék kriet. Harta nyang tinggai, harta nyang tatem peuhabéh. Harta nyang abéh, harta nyang tapeutinggai. Kiban makna harta tinggai nyang tem peuhabéh, tapeuhabéh keu agama, keu wakaf, keu seudeukah, nyan tinggai uroe akhirat. Harta nyang tapeutinggai maknanya harta nyang kriet, han tabi keu agama, han tainfak keu agama, nyan uroe akhirat tidak ada yang menerima. Harta geubagi lhée. Nyang pertama tinggai keu ahli waréh. Nyang keudua tinggai lam WC. Nyang keulhée puwoe u akhirat. Nyang pertama tinggai keu ahli waréh, nyang keudua tinggai lam WC, nyang keulhée tinggai u akhi. Ôt malam nyoe nyang ka u likot, ci jaweueb beujujur, ho paleng le harta? Lam WC. Alhamdulillah, 2015 lôn jak dakwah phon sampai malam nyoe nyan jawaban. Le lam WC, nyang keujeuet cuba ureuëng syik lôn, bahasa terakhir lôn sikrek. Beutameubiet-biet bak tabiet-biet, tampura-pura bak tapura-pura. Tapi realita lapangan uroe nyoe tanyoe, tameubiet-biet bak tapura-pura, tampura-pura bak tabiet-biet. Nyang keujeuet ureuëng syik lôn, donya hana peuneulét. Nyak pabéh péng keu donya han sép-sép. Peunurot hawa nafsu, teungku han habéh-habéh, peureuséh lagée tameubileung angka. Sa dua lhée peuet limong, nam, sampai sireutôh han putôh-putôh teungku, han kiamat donya. Yoh masa jeuet keu kuli, adak dibi jeuet keu mandum. Lheueh nyan hai teungku, hawa laén lom. Yoh masa goh na gaji, adak dibi beujeuet keu guru. Lheueh nyan hai teungku, hawa laén lom. Peuturot hawa nafsu. Bèk kriet, hana peuneulet donya han meurumpok. Hawa ini, hawa itu, hawa itu, hawa ini. Tabloe nyoe hawa jih, tabloe jih hawa jih, taék moto nyoe, teungoh mangat taék moto Avanza 2020, crung ikoh keu 2022. Taék 22, crung ikoh keu 2025. Hana habéh-habéh. HP iPhone 15 Pro Max, kalau pun ka hawa keu 16 Pro Max. Sehingga gara-gara bak peutheun hawa nafsu, hana deuh lé nyang hareuem atau nyang, nyoe mak nyan, hana miseuk hadis Nabi. Nyang keujeuet hana mustahil. Pakon jeuet peungeut gob, pakon jeuet ceumucu, pakon jeuet meukat sabé, jawaban lôn jaweueb malam nyoe ngon hadis Nabi. Tafakkuru fid dunya hijabun anil akhirah. Wa tafkiru fil akhirah yurisul hikmah wa yuhyil qalba. Memikirkan dunia neutôb pandangan hati lé Allah keu akhirat. Nyang penting lôn beuna moto, nyang penting lôn keurumpok duek kursi jabatan, nyang penting lôn beuna rumoh mewah, nyang penting lôn beuna péng le. Itu pikiran dunia, geutôb hati keu akhirat. Hana deuh lé neuraka, hana deuh lé azeub, hana lé balasan paleng peudih, hana deuh pakon hati cinta dunia. Yang kedua, wa tafkiru fil akhirah yurisul hikmah. Tapike keu akhirat, Allah datangkan hikmah, Allah peuudeb hati nyang ka maté. Toh contoh, ya Allah, 1000 rupiah ata gob neutanyong singoh, ya Allah, han ék lôn jaweueb, ya Allah, han ék lôn seuôt, ya Allah. Umi, uroe akhirat, Umi, bèk la'an seuôt ata hareuem, haleue hék taseuôt. Meunyoe hana salah lôn, untuk na gurèe nyang kumasyhur, na gurèe-gurèe nyang pat geupeuingat balek. Masa Nabi Allah Musa meuninggai sidroe aneuk ureueng kaya, han geuseumiyueb ilèe aneuk meutuwah nyan, meunyoe gohlom na soe jaga kubu seulama 44 uroe. Meunyoe bahasa tanyoe geupeugah pengumuman bak meuseujid, bak status, soe tem jaga kubu aneuk lôn seulama 44 uroe, maka lôn bi péng seupeurlhèe harta lôn. Nyan na kaya 10 miliar, 3 miliar leubeh geubi péng keu ureueng jaga kubu 44 malam. Ijak ureueng peunoh rumoh, neubi lôn jaga, neubi lôn jaga, neubi lôn jaga. Geuseuôt ludoe, hôi lé, kon jaga ateueh kubu, peusit kueh uruek saboh treuk iyup jaga. Geukheun lé awaknyan, "Jaga keudroe." Dudoe na ureueng gasien. Buet ureueng gasien nyan cuma koh-koh kayèe. Taloe sikrek, inoe peue galang, peue baci, peue kampak ikheun. Peue? Paci, pat nyan ilèe ben hampu. Nyan paci saboh, taloe sikrek, buet uroe jak u glé koh-koh kayèe. Maka geupike teuk, ha, mungken takoh-koh kayèe nyoe tajaga kubu mantong. 44 uroe, 3 miliar leubeh péng, kok jai. Ka keuh kueh dua boh, saboh kubu manyét, saboh kubu ureueng udép. Kubu ureueng udép mantong teuhah bateuh, cuma duek iyup jaga manyét. Malam pertama trok Mungkar Nangkir kon bak manyét, bak ureueng udép. Geukheun gobnyan, "Ho, kon lôn manyét, dipat manyét, ka beutôi kah ju ilèe." "Man rabbuka, man nabiyuka, man imamuka," abéh jeuet geuseuôt, gasien-gasien taat. Tanyong sesen keudua, "Pane péng ka bloe baci?" Lheueh na baci, soe po kayèe ka koh. Ho ka ba péng kayèe, persoalan paci mantong 30 malam. Gohlom taloe. Geuteungoh ju bateuh geuwoe. Geukheun lé po kubu, "10 malam teuk jaga kubi péng, hana payah bi péng lé. Nyang ka kujaga nyoe bèk neubi, galang-galang lôn, paci-paci lôn, taloe-taloe lôn, cok keudroe deh." Keudeh peugah apa teuk? Ata haleue hék taseuôt di hadapan Allah, apalagi ata nyang keujeuet reuloh tanyoe bak peuturot hawa nafsu. Lôn lakèe meu'ah mi, nyoe lakèe meu'ah juga. Lôn pernah pidato bak saboh LP. Sehingga lôn duek-duek lé dakwah. Sayang lôn 15 thon penjara, aneuk baru lahé. Lôn pakon sampai meunoe keujadian. Lôn teungku, weueh that watèe peurumoh lôn ikheun keu lôn gasien. Teulah kumkoi ngon kah, kak droen hana péng. Nak kumkoi ngon mantan jameun hana guna. Mantan ikheun nan mantan ikheun kamoe lakoe keu lam ujong ceumeukam sakét. Beudôh teubiet meurumpok lah ngon ureueng lagèe nyan. Pakon adoe susah that hana buet bang. Opat na peulewat barang abang, meunyoe lewat kah na péng. Bak ipike keu le péng nyang ipeubuet treuk ata nyan. Rupanya kali pertama ijak inan jumramah. 15 thon penjara. Artinya putra, nyang keujeuet droeneuh teumasok peurumoh kamoe. Neudongkrak, neudukung suami kamoe bak keubeunaran. Bék neudukung suami kamoe bak keuburukan. Abang, ayah, suamiku, my husbandku, my loveku. Silahkan bang, kami hidup miskin bang, leubeh mulia miskin bang, nyang penting haleue bang. Peue nak puwoe moto mewah keunoe bang, peue neupuwoe péng le ata hareuem han seunang bang. Nyang keujeuet lam udeb bang, mita keuteunangan, bék mita keuseunangan. Ureuëng seunang goh teuntée teunang, ureuëng teunang seunang trok keudroe. Contoh, meuseu nyoe bukan biet-biet bah. Meuseu lôn toke sabai, Teungku Masyhur Wahroni toke sabai, Teungku Salman, meuseu Teungku meuseu. Kamoe teubiet u Panton jép kupi di Bapak Salim kupi sabe-sabe toke rayeuk. Nyan kamoe piep rukok, hanjeuet rukok nyan rukok meu'ung. Lhée goe limong rukok meu'ung di tapi sama ngon ardat nyoe mi. Nyan duek na ié kupi espresso. Kami itu senang tapi kami ndak tenang. Kami senang punya motor Fortuner, punya Pajero, kami senang. HP kamoe HP kulkas dua pintoe Samsung Z Fold. Senang, na tenang. Teungoh geuduek-duek na meulimong, na lôn Teungku Masyhur Teungku Salman, lewat sidroe ureuëng pungo, kucukéh lôn Teungku Masyhur. Ku, intel. Ureuëng pungo tapike intel. Nyan dub nan hana teunang ji. Tapi tanyoe buet teoro, jak meujareng lam krueng, teumambak ateueh neuheun gob, ba meusén beurontok. Mukat-mukat kueh dodoi, mukat-mukat adée Kak Nah, adée Kak La, adée Kak Mudia. Meureumpok péng jak jép kupi, na teunang jiwa? Teunang. Lewat intel, ikheun lé gob, bang intel, pane intel keu ureuëng pungo, tabalek. Nyang meunoe ureuëng pungo tapike intel, karena jiwa han teunang. Watée teunang jiwa, intel tapike ureuëng pungo. Nyoe teukeudi lam kawan lôn lakée meu'ah ureuëng droe, lôn keu contoh sagai. Ha, beutôi hampa wakée mudu tu. Nan deungoe, eh? Nyang keujeuet peusan lôn, carilah sebuah keuteunang, insya Allah hidup bahagia dunia akhi. Amin ya rabbal. Kabeh hai lé ya. Ha. Kesimpulan. Ya, ka kesimpulan kabeh makna lé. Yo, terima kasih. Dalam sebuah konsep kehidupan harta di depan yang Allah berikan, mak bék takabo, bék umbong, pakon nyan mandum ka lheueh geuatô lam kaya gasien ka lheueh geuatô lé Allah. Nyoe bukon. Nyoe bukon. Nyang kaya bék congkak dada, nyang gasien bék bersedih hati. Yang terakhir bonus keu ureuëng gampông nyoe. Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang kaya, ada juga sederhana. Agar satu sama lain bisa saling membutuhkan, agar roda kehidupan bisa berputar berjalan, berputar berjalan. Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhannya. Lom, download Rhoma Irama. Jumlah sumbangan dari kaum ayah 370 ribée, jumlah sumbangan dari kaum ibu 540 ribée. Tapeusapat dua, 910 ribée. Semua bidang kehidupan ka meuhi lheueh keu ureuëng inong. Ureuëng inong 540 ribée, ureuëng agam 370 ribée. Umi, kesimpulan dakwah malam nyoe han ilôn sambong lé mak, leulah that. Meuri leulah badan ka keumong ju-ju. Lôn peugah-peugah meuneuka Teungku Masyhur niki bancara, ayo, ka keuhom, silakan. Jadi kesimpulan, mak, dalam rangka menyambut bulan Muharram, mari kita berhijrah. Hijrah yang pertama menurut iktikad yang sahih Ahlussunnah wal Jamaah. Yang kedua, hijrah akhlak, peugöt akhlak bacut-bacut dengan jak beuet. Peunteng jak beuet nyan, mak. Yang pertama ngon tabeuet udeb agama, yang kedua ngon tabeuet tanyoe gét akhlak, yang keulhèe ngon tabeuet geutueng ibadah lé Allah, yang keupeuet ngon tabeuet na beukal uroe akhirat. Kalam Imam Al-Ghazali, pajan meuyum udeb óh watèe ka maté, pajan meuyum sehat óh watèe ka sakét, pajan meuyum masa muda óh watèe ka tuha, pajan meuyum kaya óh watèe gasien. Sedikit ada kalam kesufian. Rasakan matému lam hidupmu. Nyoe tanyoe malam nyoe udeb peue maté? Udeb, rasakan maté. Akan ada makbarah, akan ada mahsyar, akan ada jembatan titi siratal mustaqim, akan ada hisab. Bayangkan itu semua. Bagaimana kondisiku, ya Allah, kelak. Yang kedua, rasakan saketmu lam sehatmu. Nyoe teungoh sehat, rasakan, ya Allah, mata peungeuh titipan Droen, ya Allah. Akan kabur mata lôn. Ya Allah, geupinyueng trang nyoe di depan droen, ya Allah. Maka yoh goh trok kabur mata, yoh goh trok klo geulinyueng, yoh goh trok stroke, yoh goh trok gula, yoh goh trok, goh trok, goh trok. Neupeukuat lôn bak ibadah, ya Allah. Nyang keulhèe, rasakan tuamu lam masa mudamu. Lôn akan tuha, lôn akan leumoh, yoh goh trok leumoh nyan, lôn gigeh untuk keusiapan lôn keu leumoh keu depan. Nyang keupeuet, rasakan fakirmu dalam kayamu. Maknanya, kita kaya hari ini hanya titipan Allah, akan geucok pulang lé Allah, maka lôn akan merasakan gasien. Yoh goh gasien, lôn gunakan harta untuk infak, untuk agama, bantu fakir miskin. Insya Allah, hasanah donya, hasanah akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kemudian, tanyoe nyang muda-muda nyang kana keukompakan aduen meutuwah syara lôn, lôn bangga malam nyoe. Maka neujaga keukompakan nyang neupeugét beuet udép acara nyoe, adak jeuet bèk malam nyoe tok. Muharram nyang akan datang beuleubeh meuriah bak nyoe. Le lom péng tapeugét acara-acara Putra Festival Anak Saleh, tatampilkan aneuk-aneuk gampông tanyoe keunoe. Keupeue? Nak geuteupeue lé mak mandum, ôt na kualitas dan kuantitas fikiran aneuk-aneuk tanyoe na gampông. Bak akhé tatôb deungon dakwah. Insya Allah, beusapeue kheun, beusapeue pakat, akhé mandum walaupun tabeugala lampôh-lampôh jeurat. Insya Allah, meunyoe meunan Umi, dakwah ka abéh, beuet jaroe nak tameudoa. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجدنا ولجدتنا ولشيخنا ولمشايخنا ولمعلمنا ولمتعلمنا ولمن له حق علينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم اختم آجالنا يا الله بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا مولانا بسوء الخاتمة. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الأحوال. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وصحبه أجمعين. الله صلى الله وسلم. محمد وآله وصحبه أجمعين. الله سيدنا عمر، عثمان، علي، أبو بكر، sahabat Nabi, Fatimah binti Rasuli, ya Rasulullah, junjungan kami. Allah ya Muhammad, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulèe titi, titi halo lagi tajam, bèk meusiré tapak gaki. Allah ya Muhammad, ya Habibi, neupreh kamoe. meurunoe bak ulèe titi. Di sinan neuprèh, oh ya habibi, uroe kiamat syafaat neubri. Allah, Allahu Allah, nyang sifeuet Rahman, nyang geumaséh dum seulengkapan. Beupeutamong ureueng syikawa dalam syeuruga nyang pangkat lapan. Allah, Allahu Allah, nyang sifeuet Rahim, nyang geumaséh keu mandum mukmin. Beupeutamong kamoe nyoe mandum dalam syeuruga Jannatun Naim. Allah, sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Umi, leubeh kureueng, kureueng leubeh 2 jeuem bahasa gasa, 10 jaroe ateueh ulèe, lôn lakèe meu'ah, ka neupeumeu'ah. Kalau lah ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur kita panjang, ayo sama-sama kita kuhmon sendiri. Ha, Umi, lagèe nyoe meusapat di hadapan rumoh Allah masjid, beumeunoe meusapat lam syurga bersama Rasulullah. Amin ya rabbal. Doa keu lôn seulamat, bak lôn jak beuseulaweuet lôn woe sampai trok bak keluarga. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.